Puthot nanglitum aphan Sot Recho atumung mate Sot Recho akai langno si pini abang ke nangvanpi-iklo. Bonta labangso angbong mate labangso atumung akai alamo along kechokdamde keledamde dokok tahai. Athe nelitum kelong an kachini an si nanglitum aphan nangpaklang pon thekchotpo mate nangthan pon-ik thekchotpo. Lasi chokche lele to-an ke nanglitum ingsai pon, kardom. Lasonsi pirthe kangduk longle kangduk apor ahut pirthe athak along kaprek kaprek akhei atum ke mena mena akhei arecho doreplo. Bonta Karbi akhei atum ke mena arecho avedetlo. Lasi sining angsong pen Arnam ethak songsar recho barithe atum pirthe nangtanglo lapen Karbi akhei tangte isivet dothekthe, angri angdon ave, dojam damjam. Ethak songsar recho barithe atum nangtang longlo mate nangthek longlo. Lasonsi nangchetangdun chijinsosi puthot Karbi akhei angbong recho donangji ethak songsar recho atum bang Sot Recho aphan pirthe nangtoilo. Sot Recho aphan pirthe nangtoi pen pirthe along Karbi akhei aphan nangthan nangmo nangpachinilo. Kosonsi bangso pirthe along kedo donangji, kethak donangji, hokpet ning isi choklem chodam pen chenglok alam Sot Recho Karbi akhei aphan nangthan pachinilo. Halabangso arni Sot Recho abang elong ahavar along erong along nanghumrilo. Lasonsi Sot Recho abang Karbi akhei aphan kethan kimo pangcheng. Angri isi, angdon isi, ning isi, rong isi, rup isi, khei isi, dorapet thakrapetji aphan Sot Recho abang kardom chipilo. Kardom, kadokave aphan ta. Rong arat atum ta thakdunlo. Kardom, kardom. Komat iklo nangli ke, konat pensi kevanglo? Sot Recho chethakdunlo. Neli ke Pu Nihang pensi kevang. Haladak arong arat atum puthot arjuthulo. Ante nanglimen koson iklo ne ho, nangchethan ikji ma? Sot Recho ta chethakdunlo. Nelimen ke Sot pu. Neli nanglitum pen chingki chethanji si kevang. Kopi alam iklo ma nangli nelitum aphan chingki chethanji ke? To, pi alam iklo ma kethan iknon, nelitum arju ikpo. Lasonsi Sot Recho ta Karbi akhei mate emena akhei aphan nangthan nangmunglo, anke kethan pangchenglo. Nanglitum jongsi neli lam arju ikpo pulotangte, neli nanglitum aphan nangthan ikpo, arju iknon. Alam abang ke ilitum akhei, ilitum Karbi arat, isipet do thekthe, chingri thekthe, choklem thekthe, chodam thekthe. Pirthe ilitum thang chinidunde, lasi bang bang akhei ke arecho dorep, kethan kemum abang dorep, keja abang dorep, bonta ilitum Karbi akhei angbong ke ave-ikdetlo. Lasi neli nanglitum aphan chingki chethanji puke lahai alam. Lasi ilitum ta ning isi kedo thekji, hokpet pen kechoklem thekji, kechodam thekji aphan neli nanglitum aphan kethan kemumji si kevang iklo. Lasi pini pen ke ilitum ta choklem chodam, ning isi pen, rong isi rup isi, dodam jamjera, dorapet thakrapet, rong isi rup isi, dorap thakrapji aphan nangpachini iklo. Non ke ilitum ta chingridun nangpo. Eklai isi si do nangpo, kesung keboi ahut ta cherap cheto nangpo. Lasi anuttin bangphutin tame dodak jamjera puthot elong kedo-etji mate eklai isivet kedo-etji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. Lasonsi Sot Recho than pangcheng, anke ajahak a-Karbi arat atum karju pen aning ingsampiklo. Lasi bangso arni pen rat atum ta mate Karbi akhei atum ta penang an armu atum ning isi kedo thekji aphan mate eklai vet kedo thekji, kachingridun thekji, kachingdondun thekji aphan alanglitum aning nangthalo. Lapen bangso arni pen sot aphan mate alangli kethan kemum vek abangphu aphansi recho kebatji aphan chingvai chingsai padolo mate pathikdetlo. Rong arat atum alam anke sot aphan pulo. Kardom sot akehai. Pini nangli lam kethan karju ning iksampik anlo. Lasi nangliphan choro ri un-e. Ahoklo, sot akehai. Nangli ne kethan alam karju ning sampik anlo, lasi pini pen ke nangli henlo Karbi akhei angbong pen arecho lo, lasi nanglisi ne than ne mum pon nangpo, nangli lam atengsi nelitum ta kroipo. Labangso arni pen Karbi akhei atum ta sot kethan kemum alam ahokpet chinisi non abangke chingridun thekji, chingdondun thekji aphan aning hanglo, ning isi dorap thakrap mate dojam damjamjeji aphan aning hang ringtilo. Bangso arni pensi sot ke recho nangmanlo mate recho batlo, anke sot recho pusi hanglo. Karbi angbong sot recho henlo Karbi arecho lo pu pachethanglo. Sot recho lake inut ahokpet abangphu. Keduk keplang lapen solangdo Karbi akhei arat atum aphan kachari kachalonji Karbi arecho lo. Alangli ke keduk kesung lapen keboi solangdo Karbi akhei arat atum aphan ta kanghon kerai, chari chalon lapen pachingri pachingdon aphan sai klemponlo. Bangso arni pen ke Karbi akhei angbong ta angri angdong dobomlo lapen ahokpet Karbi akhei atum ta ning isi choklem chodam arong along mate chingthurdun theklo. Lasonsi rongbeng rongthak kedo a-Karbi akhei atum anta sot aphansi recho pu chini pamelo. Lasi bangso arni pensi sot aphan sot recho pu Karbi akhei angbong arecho lo pu chini pamelo. Bonta sot recho keklem kedam, kemesen ketheklong, kachingthur kachingri thek ketheklong ajoine ajahak a-Karbi atum ning kaheno kematha dokoklo. Lasonsi sot recho aphan apran karmuji aphansi aning matha ringtilo ajahak a-Karbi akhei atum ke. Kethek kachekrong, kachini kachekrong nephan nangchiki kedetpo pu kematha sot recho aphan kelangdun un-e. Anke aning langno a-Karbi akhei atum ke muring murong akhei arecho alongsi dam pen than pachobai damlo mate lamhoi pidamlo. Aning kehenodak a-Karbi kematha alam. Sot recho aphan jongsi chikilaplo, sot recho aphan jongsi alam arjulaplo pulo tangte, nelam ke arju abang avelo, mate nephan ke nangchiki abang avelo. Ne kipu kapinkhat alam aling ta nang-arjujilo. Lason matha pen muring murong arecho aphan than pangchenglo. Lasonsi kethan pangchenglo. Kardom recho kehai. Kardom, kardom. Kopi alamsi kevang loma nangli ke putha. Enti, recho kehai, Karbi Anglong ta non ke recho dotanglo. Lasi nangli pen batde ke kosonlo mati ho. Lasi apran enangpo, pathi nangpo pusi neli ke nangkethan iklo ho. Oh, koson alam lo lake. Ne pen batde ke kosonsi recho kedo mati ho. Lasi apran enangpo pulo recho kehai. Pulote nanglam ta arjujilo mo ke. Kopisi karjujedetpo? Nelam arjuje atum aphan ke apran endetpo. Pathi damnoi, chakri atum, chakor atum. Lasonsi muring murong akhei mate chomang akhei arecho achakri chakor atum aphan sot recho aphan kapapathiji aphan nangtoilo. Anke ajo jirlo apor Sot Recho ahem an damsi amek kejang aphi ingnang ponsi ha rong pen abajar ponsi pathi damlo. Ari ingnang ponhet, akeng ingnang ponhet, abang bethe ta ingnang pon-etsi pacharteng epin an ingnang rak ponlo. Anke ha ingnam ajulnesi theng ruprup theng rairai, ketheng patep lut aphi ta ingnek ronglo mate ingnek pironglo. Lasonsi latum abangke abidi jutlo. Bonta un an theng pamchok tekangsi pavepin anlo. Anke aning langno Karbi lapen muri ngurong mate Chomang arecho achakri chakor atum recho pen pen pathi-etlo pu, bangso Sot Recho aphan apran en-etlo pu aning cheparong kecho kejun kangnek kangni ning cheparong dolo. Bonta Sot Recho ke puthot mena ahem hong pharla nongsi tothu borlo. Lasonsi ning nanglo Karbi abang kevang ahut ke puthot thekthu lok-lelo. Ha? Kosonsi son monit kereng-etlo jo? Sot Recho kosonsi chereng thu-etlo? Doi he ningke ketheng ruprup ketheng i dam dele. Thanam thunang pon ahok. Recho ke ai, Recho ke ai. Sot Recho ke thithe lang. Hei dei, Recho ke thithe. Sot Recho ke. Ne thek kanglonglo. Thithe lang. Oh, nangli thek kanglongveklo ke di, pachobai be pinlo ke di. Kosonsi kethengtang lam le kipithi thedet mati laho. Nangtum pathi kang pameka kedet ma? Lasonsi puthot labangso arecho chakri chakor atum aphan toithulo. Anke abatai batai kepathi dam pinchong anke pinchong-etlo bonta chereng thu-e titilo. Lasonsi muri ngurong arecho mate Chomang arecho toithulo kepathi damji aphan. Lasonsi pinkhat dunlo. Anke puthot pathi dam dam lintilo. Anke Sot Recho ahem an pale. Anke ingnang ponsi thengchok ponbom ponbomlo. Anke Langbi arai an lelo. Anke anuttin ta ketheng kechok karbu kepam ko-an monit bonta ketheng kechok ese ta ingnek rong titilo. Lasonsi anke aning kelang a-Karbi abang matha dunlo. Anke pinkhat thulo. Laho kalilo komarli atum. A-ok chodet nang. Lapulote ako chereng thu-et lipo. Lasonsi latum phuli phukok cho-en dam pen haladaksi ingthan-etlo Sot Recho abang aphek angthin anta ingthan-etsi kangthu keme pen chobarjilo. Bonta tunbom dangbom ahut ta Sot Recho a-ok aphek angthin chingthun-etsi puthot nangchereng thu-et titilo. Anke ning langno a-Karbi abang matha thulo. Lapu kechap chelo laho. Phinu chorlut nangpo a-ok anong. Lapu kalilo komarli atum, la a-ok anong la phinu chorlut noi. Lasonsi Sot Recho a-ok ingthan-i aphi tun kedampo pu ahut, anke phinu pangponsi laso a-ok along phinu chordundunlo, anke chingthun un-edet. Lasonsi angsong pen ase angtong dojai pen arjulonglo. Lasonsi Sot Recho Karbi akhei aphan dohai pi tekanglo. Mo pirthe kangtang, longle kangtang, Karbi akhei ke kedo kelon aso, arecho kave akhei nangpeman lonang. Lapen angri angdon do thekthe, chingri thekthe, chingdon thekthe akhei nangpeman lonang. Lapen ne puthot vangthuji, bonta hipi birik, monit ardor kroi, ruti amek kevang, hoton beleng amek kevang, longlingpum amek kevang, tula kanglim arlong kanglang apor ahut ne puthot recho nangchecho thupo. Nonke ne kedamlo. Karbi angbong Sot Recho akai alangbo mate Sot Recho keklem tekang kedam tekang asai alangbo. La-ansi than-ik thekchotlo. Kardom.